Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Nawr gaq haw maqlor, Miqyaer nawr gaq-eu, tiqjawr-iq nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaq luf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Nawr gaq haw maqlor, Miqyaer nawr gaq-eu, tiqjawr-iq nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaq luf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nymq mr yagaq dzeur yaf-eu cardawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq deuq-aq, narhaq muiqdui dui-eu cardawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq heudeuq-anr yagaq ngae, nuima lafkhoer nuisar zalar mir-a. Laqkhaq caerlar mir-a. Teumirnae, nymq mr Miqyaer dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Nymq mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yorsaev-anr dzawgeuf-awq laer maeqnaeq ma. Yorsaev-anr aqjeq ya dzawgeuf ta. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, sarjax yif-eu Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqsurghaq maqkaq, sarjax yif-eu jeq-anr loq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr loq mae. Tsawrhaqzaq taef-aer maqngeur-eu Miqyaer khawf, yawtsaq yawdawr jeq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr sarjax yif-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu tsawrhaq zaqdeuq-anr gaq mae. Aqyawfmaf mawf-eu loq-eu jeq nuikhanr shirgar keuvni Miqyaer cawba naeq nya mae. Nymq-mr tiqkhaeq dawqja ja cawq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq narhaq ma lor, yagaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Mqtav ghaqkhaer tsawrhaq oeq ghaq jawrgar oe-awr, dawq ngaeqcawq le-awr, dawqcaf dawqjawr mrle-euq garkawv maeqnaeq-eu ma. Teugar durni, iqnan khawf Miqyaer tiqghaq nav-anr tiqjeq nav aernaeq mawf-awr, tiqjeq nav bipyeuf lar mawf nar, pyeuflar nya mae. Arhu khawr-eu nymq-mr maqbeugar-a. Miqyaer-aq, yawqzir navluf-anr jawr-awr, yawqzir navluf-eu khoertav gar mrluf mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqyir jir tiqyir shirbyov jir khawf, Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf mae. Teumirnae, nymq-mr nae aqkar mirtsaq heu li-ir ngae keuvni, Miqyaer tsawrhaqzaq-eu zir yawqzir navluf-anr gar mrluf mae. Aqjeq mirnae Miqyaer gar tov lof-aer mr-eu nga laer aer nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Tsawrhaqzaq deuq aqsurghaq maqkaq, daef-eu saflar maqya luf maqya cawv-ir ni, yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biya-awr, mqtav mirkhanq-anr nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr bijawr keuvlarni, yawqghaq navluf yawqha-euq yawbanq yawlaeq yawtsaq iqbax mr-eu jeq binoeq pov-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer daeflar jawrlar-awr, aqyawf-anr bijan lar-eu gharduq Miqyaer noeqtmq-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr guiqlanq dawqkawq-anr yagaq ngae, yawkawr ma-aer Miqyaer-anr ghoelar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-eu gharduq aryamq maqdzeur ngaq siq de. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, maqshir minav-aer nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu aryamq tsaq mae. Shir nar, aryamq dzeur-ir shaw-awr maqpar khageuf nya mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqtawq luf mae de. Yeqsur-anr janlar-awq. Aryamq-anr taqdawq. Nawr aryamq-anr dawq nar, nawq-euq zir armyan jir-eu laer aqsurghaq siqdu nya-eu, aqsurghaq siqnya-eu, bawghaq khmr taq-eu gar arjir khaqkhoeq aqmyan ceq urler-eu laer nawr siqnya ma lor. Saeqtov tanr taq-eu gar arjir aqmyan pafler-eu laer nawr siqnya ma lor. Aqyawfmaf laqkhaq caer caer-aer yawluf ngae, maqnoeq gar bawghaq-anr coeqpaf nya mae. Coeqpaf dzeur-euq taf nar, arjir teumawr-aq, noeqtmq khar maqpar ya-a. Bawghaq-euq yawsanr ghaq nae binyaef dzaq shawr-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq zir teugar dur mae. Nawr daef dzeur laf-euq arnan siqnya mae. Aerkhawf, maeqhu paw aqmyan keuvni nawr yadaef yajawr-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq duq nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya mae. Teumirnae, aryamq tsaq ngae, Yeqsur-anr khageuf-awr janlar yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-anr anr-eu dawqkawq maeqnaeq ma. Yawtsaq yawdawr Yorsaev-euq garkawv maeqnaeq ma. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Maqliv-euq myavpyawq navmaer maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, teulof-aer pyeuflar-euq baqdanae aqcawq-anr maqbi siqni byaer ma laer noeq-eu mae. Yorsaev khoerlof-aer noeqluf ngae, aqyawf yufma ma-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr aer-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqliv-anr sanqdan ja-eu taqnoeq shaq laer aernaeq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr Daqbir-euq zaq laer aer-eu khoer-aq, Yorsaev-aq, Daqbir-euq arjeuq arca mae. Daqbir-aq, Yorsaev-euq aqpoeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arjeuq arca-anr taf-eu mirnae, Daqbir-euq zaq laer kur-eu mae. Sanqpaq Daqbir-anr nae Yorsaev-euq zir-anr keuvle ngae, 27 cuif keuvlar-euq mae. Maqli khawf, sanqpaq Daqbir-euq arjeuq arca mae. Sanqpaq Daqbir-anr nae Maqli-anr keuvni 42 cuif keuvlar taq-euq mae. Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq Aqdaq mae. Aqdaq-anr nae Yorsaev-euq zir-anr keuvle ngae, 61 cuif keuvlar-euq mae. Aqdaq-anr nae Maqli-anr keuvni 76 cuif keuvlar-euq mae. Miqyaer Aqdaq khawr-eu Erbav-anr nae Yeqsur bidaef le-eu garkawv aernaeq taq-euq sarjax Yorsaev-anr keuvle ngae, 61 cuif keuvlar-euq mae. Miqyaer nae kakhof-eu ghaq bidaef le ma laer aertaq-euq teu-aq, tiqkhaeq taef-aer aertaq-awr keuvle-eu maqngeur-a. Sharnoeq sher. Aqdaq-anr nae Yorsaev-anr oekeuv ngae, 61 cuif aerghaqni byanlar taq-euq mae. Miqyaer-aq, aertaq-euq sarjax khoer maqmr byan-aer maqghae-a. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr aernaeq-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae aertaq-euq sarjax khoer byanlar-euq jeq-anr Yorsaev khawf siqduq-awr ghovshaw-eu mirnae, nuima maqcawv-aer Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu mae. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-eu mae laer Yorsaev-anr aerduq naeq-eu mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqli teughaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca iqbax lafkhoer nae kadov khofnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Teulof-aer pyeuflar-eu teu-aq, Miqyaer nae Aqdaq Erbav-anr nae kakhof-eu ghaq bidaef le ma laer aertaq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq tiqyir sar-ir tiqyir aercaf kale-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq heulof-aer aertaq-euq mae. Yaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq-aq, aqnyir piler-awr aqli tiq li ya ciq taef-a. Aqli khoerli-anr aermaq noeqlar laer myanrnaeq taef-a laer ghawqmya yircar ngae nae aertaq-euq mae. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer byanlarni pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Yorsaev Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq nga laer maqsiq duq-eu yawkaq nuinoeq noeqlaeq luf-eu mae. Maqli aqcawq naeq-aer joe-awr teulof-aer pyeuflar-euq nga laer noeq-eu khawf, Maqli-anr yaeqbawq-aer maqghae ni ghawqshaq gaqnaeq-eu nuima anr-eu mae. Heugar tafle-awr nae, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 24 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Sawrluv aer-eu, aqyawf sanqpaq Daqbir-anr yawdoer mr-eu laer laejae khawf, sanqpaq Daqbir nar-aq, yawdoer maqjanr khofnaeq ni yawmuiq jeq mr khofnaeq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Sawrluv nar-aq, sanqpaq Daqbir-anr saef-eu laer Daqbir kharjawr-eu naqkhar gaq gar ir ir lar lar-aer tae-eu mae. Aerkhawf, Daqbir-anr saef-eu laer tiqjawr-iq maq lavyaef nya-a. Daqbir-aq, Sawrluv-anr saef paq-aer ghawqmya pov aqyawf-euq aqlaf lafkhoer yaeflar-eu mae. Aerkhawf maqsaef-a. Sawrluv Daqbir-anr tae-eu ghaqdoer taedoer-awr yufkhav taq-eu gar, Daqbir oe-awr aqyawf-euq paerkhanq lar pyaq taef-aer yaeq caev-awr, Sanqpaq-or, hawsher-eq. Nawr ngaq-anr saef-eu laer tae khawf, ngar nawq-anr maqsaef. Nawq-anr saef lawnmr-aq, saef dzeur ma. Nawq-euq paerkhanq paerdanq-anr hawsher laer aernaeq ngae, sanqpaq Sawrluv haw-awr hawmawr-awr aer-eu, Teugar ngaeqluf-eu ghaq ngaqli Daqbir ma lor laer aer-awr ngoer-eu mae. Sanqpaq Sawrluv Daqbir-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, ngar navmaqtser tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Ngar nawq-anr yawdoer mrnaeq-eu khawf, nawr ngaq-anr yawmuiq jeq janrkhof naeqlaf luf mae laer aernaeq-awr nae, Daqbir-anr maqpar taeni ghofler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqbir-anr dzawgeuf-awq. Aqcawq yawdoer janrlar khawf, yawmuiq mrkhof naeq janrkhof naeq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Yorsaev-aq, yawmuiq-aer sharnoeq sharnoeq-aer taef-aer mr-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer noeqluf ngae, aqyawf yufma ma-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq kuirlaf mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae aqyawf aqnyir piler-eu mae laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Yorsaev noeqbanq-awr nuima cawv-eu khawf, aqyawf khar noeq lar-eu lof-aer maqmr ni, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le ngae, yawmuiq-aer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-awr guiqlanq sharluf-eu paq tawr laq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 19-anr tiqpov hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui garkawv heudeuq siqpaq-aer ghae-eu mae. Aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq paq-aer ghae-eu khawf, yawawr laf-aer taqngaeq. Nuima yawawr laf-aer taqpaer laer aer-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 27-anr tiqpov hawsher. Dawq kharngeur-eu maqngaeq-eu deuq tsawrganr byan-awr, nuima yawtsof deuq noeqshiq noeqmawr nya-eu mae. Ciqcurni jawr bya-eu aqjawq tsawrganr anr gar dur-awr, argan khawf dawq maqngaeq ni jawr nar, tsawrganr anr gar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr maqdaef tsaq maqdaef canr nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-awr, aqcawq-euq dawq maqgeuf-a. Aqdzawq argan gan-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqdzawgeuf-a. Yawqha maqgar-eu taef-aer geufmawf-eu mae. Yawhaiq maeqnan safdawr-eu jeq caw tae-awr, daq par ga gar dawqdoer par caw tae-eu mae. Cawqtoeq irmir khaqlo lanq-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq-aq, ircuf tmq naq lof-aer dur-awr, yaqsiq tsawrganr-aq, lawrbaq uiyoer ga-eu lof-aer dur-eu mae. Khaqyae-eu tsawrhaq-euq myavpyawq narmaer-anr haw-awr, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-anr guir-of tif-eu-aq, maqtsaq-a, maqmuiq-a. Aqdzawq-euq maeqluf-aq, iqdaeq iqcae maeqkhaeq pyeuf-awr, argan-euq khaqmae-aq, darcuir shar diq-eu mae. Aqdzawq argan-euq khaqmae yawqha-anr lavcawv-eu duqkhanq pyeuf-awr, yawqha-euq maeqboeq maeqluf sarshir lanrjur-anr yawqha pafler-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq kharngeur-eu maqngaeq-eu tsawrhaq tsawrganr byan-eu mae. Yorsaev Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, Yorsaev uqnoeq noeq lar ngae, nuima maqcawv-a. Aqyawf yawmuiq-aer ghovshaw nya-eu mirnae, Maqli-anr maqbyaer ni sheuqdanq dzaq-eu mae. Yorsaev noeq ngae maqdov ni, noeqnoeq-aer shaqluf-eu khawf, aqcawq naeq-aer joe-awr teulof-aer pyeuflar-euq jeq ngeur nga laer noeq-eu khawf, aqcawq aer doer ja doer lawr hawr khawf, Yorsaev-aq, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-awr, ja shaw naeq le-eu lof-aer, Maqli-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq baoq baqdanae teulof-aer pyeuflar-euq lawr hawr nga laer ghovshaw-awr jan-eu mae. Jan-eu lafkhoer Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Yorsaev Maqli-anr sheuqdanq dzaq ghaq ngaejawr, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq yawqha khardaef le-euq meuq-anr ir-awr le-awr, tsawrmyanr yadawv-a laer dawq bif-eu mirnae, Maqli aqnyir ciqder le-euq khawf, Yorsaev Maqli-anr sheuq-awr, Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq-anr ir-euq mae. Meuq-anr irkeuv ngaejawr-aq, daqyan nymr-anr yaqkhar maqya-aer, mawrner kuv-anr ya ir-euq gar Maqli aqnyir ciq-eu mae. Teungae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Yorsaev yuf gar pardov le-awr aernaeq-eu, Yorsaev-or, aqnyaf maqya sheuq-awr Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-awq. Sanqpaq aqlizaq nanq teughaq-anr saef-eu laer povluf mae laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev yawkawr ma-aer tur-awr, uqcif shaerghanr nae Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-euq mae. Yorsaev paeqyaq Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-awr jawrluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiqpov Yorsaev yuf gar par oe-awr aernaeq-eu, Nymq-mr nawnyaf dzerzaq aqli-anr sheuq-awr, nawq-euq mirkhanq-anr ghofler nya mae. Aqli-anr saef-eu laer povluf-eu sanqpaq Heqlor shir-euq mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Yorsaev yawkawr kawr-aer maqghofler peuq-a. Heqlor shir-euq khawf, aqyawf-euq aqli tiq ghaq dzoeqdzaq par mrlar-euq mirnae, Yorsaev guv-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr tiqpov pav aernaeq-eu, Aqnyaf maqyaq-anr sheuq-awr, yawqha-euq mirkhanq-anr ghofler-awq laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev aqnyaf maqyaq-anr sheuq-awr, yawqha-euq mirkhanq-anr, yawqha-euq pu-anr jawrler-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali-anr naqyaq laer puyaq laer kur taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq khoerdawq byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer pyeuflar-euq deuq dawqtawvluf, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae ghawqmya khof ca ngae nae aertaq-euq dawq, Yeqsur daefle ngae byanlar-euq mae. Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer, yawqjeq navluf tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqpov sar-ir tiqpov, tiqnan sar-ir tiqnan byanlar luf mae. Jarlif lafkhoer nymq-mr khawf heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, mirtsaq heu luf-ir saer-ir cawv-ir jir-eu tiqnan jav mae. Teumirnae, nymq-mr nae maqcawv-ir minav-aer nae maqshir ni yawdaef daefluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsaq mae. Aryamq dzeur nar, jan khawf maqjan nya-a. Miqyaer aryamq biftaq-euq aryamq-anr yawkawr ma-aer noeqpov noeqpar-awq. Miqyaer-euq yaq geuf-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-eu lafkhoer daefnar tsaq mae. Laeqhmq taq-eu tsawrhaq maqsaq-ar. Aerkhawf, maqlaeqhmq taq-eu tsawrhaq saqlar duq jav mae de. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax tiq miqniq taef-aer khawf aryamq maqjiv par-a. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq, keuvle-eu jeq nymq-mr nae aqdui-anr aer maeqnaeq laf-eu dawq-anr jan-awq. Maqjan-aer taqghae. Tsawrhaqzaq yir jir-eu baw-eu lof-aer, mqmir heu khawf tiqnan keuvlar ngae, yir jir-eu, luf-ir ser-ir jir-eu, cawv-ir jir-eu aryamq jav mae de. Iqnan khawr-eu nishawq nae yawkawr-aer maqpyeuf lar-euq-aq, aqdui-anr dawqluf-eu mirnae mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Zanqtsuif-eu iqbax gar maqnga canluf-eu, Sanqpaq Miqyaer-eu le ngar kur khawf, maqnoeq pov nya-eu ngaq-euq ghawrmawr iqbax lafkhoer taef, yawqnan nar yawmiq nar mrluf nya. Ngaq-euq ghawrmawr iqbax lafkhoer cawq-ir shawr mya. Noeqshaq-awr ngoer ngoer ngar jawrluf, ngaq-anr cawba laf-eu tsawrhaqzaq maqjawr, ngaq-euq ghaqdoeq noeqtmq jeq maqjav. Noeqshaq-awr nae ngar ngoer ngoer, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq luf, cawqdeuq khawfni ngaq-anr maqpar hawnaeq-a. Aerkhawf Yeqsur-anr ngar kur ngae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Ngaq-euq ghawrmawr iqbax lafkhoer cawq-ir shawr mya. Noeqshaq-awr ngoer ngoer ngar jawrluf, ngaq-anr cawba laf-eu tsawrhaq zaq maqjawr, ngaq-euq ghaqdeuq noeqtmq jeq maqjav. Noeqshaq-awr nae ngar ngoer ngoer, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq luiq cawqdeuq khawfni ngaq-anr maqpar hawneur-a. Aerkhawf Yeqsur ngar kuir ngae, ngaq-euq iqbax dawrdawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Noeqshaq-awr nae ngar ngoer ngoer, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq luiq cawqdeuq khawfni ngaq-anr maqpar hawneur-a. Aerkhawf Yeqsur ngar kuir ngae, ngaq-euq iqbax dawrdawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae.